Helo, Gwobrau'r Selar, Wendy Wlyb yma, sydd ydych chi'r fficar ysgorni. Dwi'n ôl flwyddyn yma fo mwy o wit a charisma na rhan fwyaf o fastads yr SRG, yn enwedig yr hen liprin llwyd na Elis Derby. Iawn. So, ti'n licio Beatles? No. Dwi'n licio Beatles, yn is iawn, fucking prick. Mwy gan Elis Derby yn y man. Iawn, Ash? Fancy shag? Dim ar y funud, Result. Hywel Pitts. Mae'n ffynnu sy'n mae'r cyfenw Pitts yn ei feddwl am y dyn fwyaf sexy ar wyneb y ddeiar. A wedyn mae'r cyfenw Pitts yn ei feddwl am flewiach chwslyd. Just ddechmyga fatha mwy nag un Brad Pitt, ie. So, no, sa'ch di gael threesome efo dau Brad Pitt. Sa'ch di gael threesome efo Brad Pitts. Byswn. Wel, dwi'n fyma yn erbyn wal efo Ffion Emyr. Sut wyt ti, Ffion? Dwi'n iawn, sydd eich, ti'n iawn? Felly, ar hyd a lled y flwyddyn, ti wedi bod yn cyflwyno gigs ar-lein a ystafell. Dduw, wel, mae'n diawl sut hwyl wyt ti wedi gael. So be, a di rei da i gwir, yn ganol hyn i gyd, so sa neb wedi cael gig byw ers blwyddyn o'n mewn ffordd, so ni'n teimlo'n hyn reit ffrengtedig yn cael gwylio a clywed music byw efo band a clit o da. Exclusif Ffion Emyr, o ni'n teimlo'n rili freintiedig bod fi wedi cael wneud hyn a llall efo gigs a bandiau a bobl neis. Diolch yn fawr. Faint o Gwobrau'r Selar wyt ti di ennill? Dim un. Fucking serious. Ti roed i chwarae yn y selar? Nope. Shit. Sgyn ti selar? Nagos, na. Ti dy rwan efo mwy o Gwobrau'r Selar na chdi, mae chief yn ei 50s. Dwi di ennill band gore, can gore, album gore. Ag dwi di ennill... Beth ti'n cael o ser yn y scene unwaith, dwi'n meddwl. Gesio faint mae Hywel Pitts di ennill? Fuck all. Dyna faint mae Hywel Pitts di ennill, fuck all. So ti'n adnabyddus ag yn enwog am dy gyneuon bach ffynnu. Ond deitha fi wan, Wendy Wlyb exclusive, pw ffwc di dy fand di? I Fight Lions. Os a ddigon o ferched ar y scene? So be, ar y funud, dwi'n meddwl mae yna ddipyn o ferched, a ti'n gallu gweld hynny efo enwebiadau Gwobrau Selar, tymo Mared yna, Annie Glass. Mae angen mwy, so definite, ond na, mae yna dipyn ar y funud. Dwi'n meddwl bod angen mwy o ddynion ar y scene yn bersonol, heri just plant bach yn chwarae fo gitars, di rhan fwyaf yn nhw, de? Ie, posib, sa'n ball rhyw ddyn bach iawn yn neud reit da, sa. So, nes di ryddhau album flwyddyn yma, do? Do, 3. Nes di ryddhau 3 album flwyddyn yma? Na, no, as in, hwnna ddim cyntaf yn nes i alw am 3. A beth sy'n twel i'r enw yna? Mae gen yr album lwythio links efo rhif 3, lot o gyd-digwyddiadau felly, so, ie. Dwi'n meddwl sy'r enw dim wedi bod yn well, oherwydd dwi rwan yn cael y fraint o ddeitha chdi, Elis Derby, bod chdi ddim wedi ennill dim byd yng Gwobrau Selar y flwyddyn yma, llongyfarchiadau. Sut o ti'n teimlo? O, ti'n gwybod, just over the moon, diolch o'r iawn i'n bawb yn gynogi. Briliant, diolch o'r iawn. Gret, y pic. Iawn, met? Dwi'n iawn, do? So, Sion Alffa, faint o bres mae Alffa di wneud o streams gwenwyn? I fod yn ollol honest, ia, dwi wedi kind of larlu ar y cwestiynau, am like gymaint o fwn gofyn, ond ti'n dda, mae'n jyst yn annoying a clywed a bob yn wneud. O, ffuck, faint o bres i wneud. O, da chi gyd yn millionaires. Wow. Na, dan, ia. So faint, 10,000? Ia. Be oedd highlight 2020 chdi ta? Annie Glass yn i'n deud, dwi'n caru Mirores, clip o gan. Highlight 2020 fi oedd bwcio mewn masg am y tro cyntaf. Gwobrau Selar flwyddyn yma, does a ddim gigs sy'n di cael denwebu ar gyfer un byd, a does a ddim Lifetime Achievement Award am 3 million streams. Sut ti'n teimlo am hynna? Sion Alffa. Ia, dwi'n meidio, ia, fatha, da ni wedi cael digon o gyfleoedd gan y Selar yn y gorffennol. A dyna ni, Sion Alffa exclusive. Dwi'n meindio fo, ia, dyn ni wedi cael digon o gyfleoedd unwaith y mai. Diolch, Sion Alffa. Croeso, siwr.